Hello sopite, tuni hin Sinbad kholjin ani channa ana ngai tau hite. Sinbad chun akholjin nina a ajoh ding thilgeu achohna ding chun ni ni jeh in asulut in ahi. Athil choh ho chu phatechan achunin, ani thum nin athilgeu ho chu kong chunga aga thahdoh dingin twikhanglen panga chun aga koi tai. Ani li ni chun akong chunga chun thilgeu jouse ahenglut un, ani nga lhin nin akivei ho toh kong chunga akaldoh un, kong tolpan jong kong chu atolin akitol pan kit tauve. Twikhanglen a ni ni akitol jouvun, ni thum lhin ni in twikol gam khat ahin pha tauvin ahi. Hiche twikol a chun thingphung hoi tahtah akeh in, chule theiga twi tahtah jong aga in, chule pahcha hoi tahtah pah ho jong chu aga muvin ahi. Chuphat in amahon jong kong lamkaipa jah a chun, hiche twikol a khun chomkhat kinga pau hitin, twi jong kipoh pau hitin, chule theiga jong kilo pau hite atiuvin. Hiche twikol a chun phat chomkhat dingin akinga tauve. Sinbad gol ho chu twikol ve dingin avah leuvin, Sinbad vang chu in a kona ahin kipoh an chu anen, akoma vacha dunga twi chu adonin, thingphung lim noi khat a akicholdo tai. Phat chomkhat akicholdo pet chun ana imu mildel jengin, ahung khahdoh phat in aloi ho khatcha la amu tapon. Chule avet le ahung tounau kong, kong neo ahin, kong len ahin, khatcha beh amudoh tapon ahi. Aman jong achangin akihouvin, iti dana kong chunga kaldoh joh uva, mi kikim nam ti jong simlou uva, eina dalhah jeng u hitante atin ahi. Kachanga eikidalha kit na hita hi atin. Sinbad in jong, kachang kahi mongmong hinam ti photchetna dingin thingphung sangpen tah khat a hin akaldoh in twikol kimvel se chu aven ahi. Chule eikitopi thei, ahilouleh eihuhdoh thei lampi jong kimudoh jeng thei ding ham tin ave lele tan ahi. Amavang thil bang leh khat vang chu gamla thim tah khat a hin aga mun ahi. Ipi ahi ding jong chu akichen thei pon, bong hi ding ham tia agel jongle la, hile akilom pon. Ahisah ho chu khatcha jong ahi ding atahtah a aumlou phat in, ipi mongmong um ham gakive chen hen tin, thingphung chunga kon chun akumlha in thilkang lentah khat amuna lam chu ajon tai. Amun alhun phat chun thilkang koma chun adin le ama chu aneocha khat in akihe tai. Aman jong hiche thilkang chu avelin akal chu asim le kal 100 val asimdoh in ahi. In lum tabangin agelin ahinla akot dan jong aumpon. Kot len ahin kot neo ahin imacha aumpon ahi. Ating vuma chu um ding ham ati le la, thingphung chunga kona avetna kon chun imacha chuti dan jong chu amu kit pon. Hitia lungdon tah a kingaito pet chun van ahung lep in ipi ham khat in ahin lep khum chu avetna ahile vacha lentah khat hi amun, akeng teni bou amun ahi. Akom vel a chu athim jengin ahi. Vacha lha kijap ken chu ajan ahinla meilom a ahin tom abahsah jenge. Hiche thilkang amu chu hiche vacha tui chu ana hitai. Hichun mihon chutabang thusim ana sei ho ajah khah chu ahin geldoh tan. Vacha chu ahung leng suh in atui chung chu ahin op tan ahi. Sinbad in jong hiche vacha chu jingkah le bou lengdoh ding ahi ti ahet jeh chun adelkop asut lhan ama tahsa le vacha keng khat lang khat chu akikan beh tan ahi. Jan khovah kei chun vacha op noiya chun alum tai. Agel bang ngei chun jingpi tah in vacha len chu atui opna a kon chun alengdoh in Sinbad chu alenpi tai. Vacha chu alet behseh jeh chun Sinbad apoh lam jong chu ahet lou hinte. Ahilouleh athusim seichahna dinga chu hitia soh jong chu himai thei inte. Gamlatah a alenpin twikol a chomkhat ahin lenlutpin phaicham kotong thutah khat sunga hin ahin lenlutpin tol a chun agatou tai. Vacha chun gul lentah khat amu jeh a chu tol a chu chupa ahin gul lu changtah chu achuhpeh in, hitia gul le vacha akidal pet lhon a chun Sinbad jong chu akisutlha loi in gul le vacha chu adalha tai. Akinunghei a agavet le vacha chun gul chu atin a asi khah chetna apoh a alen mangpi chu aga mun ahi. Sinbad jong akingaiton, tua hi hoilang kasoh a kache ding ham tin agel pan kit tai. Ahin avetna ahile aphaicham neo kol in akol khum mihem lutna thei dan hilou. Ahin mihem jong umlou ahi kit in. Avale a avet le vangin potna dei ding chu khatcha himhim amudoh tapon. Nilhum a kon chun va aleng lele in avet lele le gal langkhat a chun abang lihlih chule vah pilpil jeng thil khat aga mun. Aman jong Achen akom agavet le song mantam tola kithe jao ana hin, aman jong hi mong mong nam tin khat alan, avet le chipet tah chun akom a chun gulham gin jatan, aman jong akeija aga vet le song kohom kah a kon chun gul ho chu ahung vahdoh sao sao jeng tauvin ahi. Sinbad jong chu atija lheh jengin, gul ho chun song mantam anga a um hi ham tia agel hin, hichu hitalouvin, hujin phat chun neh ding kihol a akohom uva kona chun ahung kitholdoh ahiuvin ti chu ahin hedoh tan. Chujongle gul ho chun ama chu imacha alo deh pouve. Sinbad jong akingaito le, jana ahoidoh theina ding chu songko phatah gul le tang ho lut theilouna, seimin jong atohkhah lou ding chu ahol tan ahile, song kohom khat na gul le tang umlouna khat akimudoh in ahi. Hiche sunga chun alut in, akot chu song tum lentah khat in akhah in, asunga chun ajan gei tan ahi. Jan khovah akeijin gul ho chun neh ding akihol un, akidel un, apeng lah lah jeng un, ahinlah Sinbad vang chu atongkha thei pouve. Sinbad in jong khovah akal angah lal lheh jengin, khovah phat in gul ho chu song kohom sunga chun alelut kit gam tauvin, athip chet tauvin ahi. Sinbad in jong akiselna song kohom kot chu ahin suhongin, ahung doh in ahile, gul ho chu khatcha amudoh tapoi. Ahinlah, avetna ahile, song mantam ho chu abang bangin ana um un ahi. Gul le tang ho chu amudoh lou phat in lungmong tah in aum tan. Hinlah, song mantam ho lah lah a kisemtup ding jong chu potnohna ding lampi agel theilou jeh chun aphatchom ding agel pon, alimsah tapon ahi. Agilkel dangchah toh song chung khat ahin atouvin, vanlang aven, akingaiton. Thil khat ahung soloi jeng loule, i kiti tantem tin agel tai. Nisa asoh a ahung sat jep jep le, jana a imut theilou jeh chun, a imut ahung soh tan. Song chunga chu lupma imut ding ati jongle, ahahsan, akum lhan, song mantam kithe jao chunga chun, agalup ding ham ati jongle, ahithei mong mong pon. Hiche pettah chun ama dinga song mantam chu ima a panna ding jong aum theilou ahije. Itiho angaito pettah chun, chunglanga kona ahung kisep lhakin atabang tum huh a tola ahung chuh gin chu ajatan ahi. Ipi hiding ham tia kiheiya agavet got le khat ahung kisep lha kit in, hiti chun aban ban in thil chu ahung kisep lhan ahi. Aban kolnem khat a kona chu hung kisep lha ahi ti chu amudoh tan ahi. Sinbad in jong ahung kisep lha thil chu tum khat alan avetna ahile, saphe ana hi chu amudoh tai. Saphe tum avet pettah chun, mulaopi thum ahung leng lha jel un, saphe tum ho chu amu apet un akipoh to jel jeng tauve. Chule saphe chunga behden song mantam ho jong chu akipoh tha tauve. Hiche phat chun Sinbad in jong akivei mi ho hin, hiche phaicham a hi song mantam aume ti ahet u ahin, hiche jeh a hi hiche saphe lentah ho hi ahin selha uva, mulaopi hon ahung pohdoh teng ule, anung ajui jiuva, abuh sunga agachuh a, asa aneh jou teng le, asong mantam ho chu aga kilahdoh jiu ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Hiche thusim hi Sinbad in ana jahsa ahin, hiche chu adih ahi ti chu aga mudoh tan ahi. Hiche thilsoh hin Sinbad chu sochatna ding lungthim geldoh theina ahin petan, aman jong hitin agel tai. Saphe ahin seplha ho lungthim sanga jong thuh joh a kabol ding ahi atin, adilkop asut lhan, song mantam ho chu achun jou jat jat chu detkheh chah in achun in, apon mang lang khat a saphe len khat a akanbeh in, among lang khat lang chu akong a avei det chah kheh in, song mantam lah chun amai asulut in, tol a chun a-op tan, chule saphe apon mong a akanbeh chu atungtun a akoidoh in angah tai. Chomkhat jouvin mulaopi lentah khat chu ahung lenglhan, Sinbad in agel bangbang chun atungtun a saphe chu apetdoh in abuh langa alenpi tai. Kol chung lama chun chutobanga vacha hung leng ding ngah jinga um miho chun amu phat uva chun, kol a ahung lendoh a chu hatah a ahou le vacha len chu akam a apehsan atum chu alhah le Sinbad jong chu alhamang tha ahitai. Akisei bang chun kol hi sangtah ahin, kolvum a aga lendoh chu sang lheh ahitai. Kolvum a aga lendoh a chun athilpoh chu agih jeh a jong chu sangtah jong leng jou lou hi maithei ahije. Mihon ahou u chu Sinbad chu ahin lhohdoh e tia ahou u ahipon, asapoh chu song mantam ahin pohdoh tha tei jinte tia ahou u jong ana hi ding ginchat umin, ahinlah Sinbad dingin vang vangphatna le sochatna ana hitan ahi. Miho chun aga vet uleh, chuchan gama satum jong chule Sinbad jong chule song mantam jong chule mulen in ahin pohdoh tha jeng chu adatmo lheh jeng un ahi. Sinbad chu ahung kithoudoh in, nasatah a kisuhkhahna vang aumpon, ahinlah ati chung chu mun khat chu apop chet chut jengin ahi. Mihon vacha ana hoh kicha ho chu adatmo lheh jengun, amaho chun aum kimvel un, koi nahim atiuve. Chule amahon adong be kit un, phaichama chu ipi nagabol a, chule iti nache ham tin adong un ahile, chule lampi um ham tin ahet nom val jeh u chun adonbut man louvin thu chu adong un ahile, Sinbad in jong miho chu adonbut masang chun chibai aboh in, kathohgimna ho hi seileng neilungset joh diu ahi. Song mantam ibon uva dinga ikihop khamset u kahin poi. Lungset tah in kei jong kagamlanga neipuiyun, kagamlang Baghdad khopi a kakile theina ding tin aseitai. Athu adonbut ho asei pumpum chun aman song mantam ho chu ahin lhamlhan ahile, miho chun adatmo thei lheh jeng un ahi. Amaho hin akho uva song mantam hijatpi chu amu khah lou hel u ahi. Amahon jong Sinbad chu angong koiyun apahchavin, nang vang nahangsan behseh jenge atiuvin ahi. Chule pachatna nasatah apeuvin. Chule amaho chun song mantam khat cheh akilah un, aval chu Sinbad in akikoi dingin aseipeh tauvin ahi. Amaho jong chu Balsora kiti Baghdad gama koma mi kivei miho ana hiuvin ahi. Sinbad jong chu apui tauve. Amahon jong inlam ajot pum u chun twikol gama Roha kiti laija camphor kiti louphung lapa dingin akingapa tauve. Hiche camphor thingphung chu asat uleh twi ahung longdoh a hiche poh dinga haiya kikhup u ahi. Hiche abol pet laitah u chun saipi lentah khat ahung doh in, anung chun sachung lentah khat man ahin juijin akidal lhon tai. Ahat lhon chu akithuh teltul jengin, atoh khah khah lhon chu thing le song hile akitang lhu hemhum jengin, sachung in akeh a atah le saipin jong amol a ajep le, chule ahate ni a asut a at le ani lhon a chun akisuthi jeng jung jeng lhonin, amaha lentah apo lhonin, apop chet chut jeng lhonin, achol behseh lhon phat chun ani lhon a tol a alhu lhonin, akiphongdoh jo sang um talouvin aum lhon tai. Chuphat chun sate ni maha pop laipi ho chu vacha len ho khat ahung leng lhauvin, achuchu jeng tauvin. Hichun Sinbad chun aveve jeng tan, agol hon akou vangin ave teitei jengun ahile, amaho jong chu acheuvin akaidoh tho tauve. Vacha ho chun achuhlih pai jouva aneh jou diu atiu hiding ahije. Ajeh chu vacha len mulaopi ho dinga chu sapi ho le sachung ho chu bailam tah a chuhlih diu ahi. Hitichun Sinbad le aloi ho chun agam lam u ahin jon tauvin ahi. Balsora gama ahung lhun phat un ahin puidoh hol a, aloi upa pen pau in a chun Sinbad chu alhunsah un ahi. Amapa koma um pet chun Baghdad gam jon dinga kong anga pet in, agam lam uva joh ding thil ho chu akichoh in, alhunna pa chun camphor twi hai khat apen, aman jong kanu ding hinante tin akilah in ahi. Chule aman jong alhunna pa chu song mantam khat apen ahi. Ni chomkhat jouvin Baghdad jon dinga kong khat ahungin, Sinbad jong chu agam lam u jon dingin ana che tan ahi. In agalhun bep in anu jong damsel in ana umin, Sinbad in jong, He nu, tua lha ahi vang, kivei in che kit taponge, kache seh le dalha in kamathah in ahi, atin ahi. Hitichun aman jong, tun kivei tahih jongleng, song mantam kahin polut hi kijoh lehen, na kitong hih jongle ihin lhung kei thei ahitai, atin ahi. Hitichun aman jong in a chun nomsa tah in akicholdo tan. Ni chomkhat jouvin, nikhat hi kidang tah in avaikon dohna kongtolpa chu Sinbad in a chun ahung kholai lengin akimuto tauvin ahi. Ama jong chu akhol chena a kona hung lhung tilcha ahi nalaijin ahi. Sinbad jah chun, nathil kihou chu aum nai tin aseipeh dinga ahung a kahi, atin. Chule adalhah uva jong chu aman jong kiphalamna lentah anei ahi dan chu ahung seijin ahi. Konga na umlou kahet phat un, keiho jong kong chu kahin letol kit un, na umna chu kahung hol uleh, nang la na um kit tapon, ahol jijang kahet lou phat uva kadalhah u nahi tin, kiphalamna thu chu ahung seije. Chule nathil kihou chu kong sunga um nalaijin, ijemtia nahung kit nom a le, lem nahi jinge, nathil kihou jong chu kong sunga aum dan nalai e, tin ahung seiyin. Ahin Sinbad in, kholjin kitna ding thu vang chu ol in gel nange tin akikhen lhon tai. Sinbad chu akivei a achedoh kit ding anop behseh lou vang chun, akholjinna thil hahsa atoh ji ho chu hahsa lheh jongle ama din hansana le phachom tah asoh jin, hiche chun thanopna jong chu aum thouvin, ache nom kitna alung jong chu ahung phongdoh kit tan ahi. Hello sopite, thusim hi chan hin nachai utin, aban kit le akholjin thumna sahem milenpa a kona hung sochat dan thusim ho ihin sei kit diu hin, ana ngah hat jing mai ute.